Pasabog talaga, mga madi, may-ada ko nabalitaan na liwat nga bag-o nga open nga store and salon, mga madi, ha Barangay Patok, bungto hit Dagami, Leyte, mga madi, kaya naman dumayo kita. Let's go! Hi! Hello, mga madi, mga parigido dila rumamay pa silang ginuid nga ano ang bisa nagpaparasot kalibutan, naglilibot-libot ako, mga madi, ha Barangay Patok. Maupay na la, mga madi, may-ada ko nasipatan nga bag-o nga open nga tindahan ligid la mismo it karsada nga eskina, mga madi, tikadto ha Barangay Hilabago ngan Kamunuan. Ala kay sakto la, mga madi, mabutong kita yana, mga madi, it aton mga basic needs sa balay, sugad it delata, mga noodles, mga madi, mga sabon, mga panlaba ngan pangkarigo, pati it katol kay damo it namok nga anuwang. Ada kay di ako maaram, mga madi, pagkadi ko hini nga bag-o nga tindahan ha Barangay Patok, ada kay bantay an akon sisterita. Sumulod ngay-an hin trabaho, pastilan, ada kay maupay na ito, mga madi, ano, nga may trabaho it akon bugto. Kay para kada semana or di kaya binulan, may-ada niya salamoy nga panggasto sa iya panimalay. Sa mga madi, amo na ini, ano, bumutong kita, mga madi, mga basic needs sa balay nga pwede magamit ni mother. Sugad it baga sabon nga panlaba nga pwede niya magamit ha pan-adlaw-adlaw kun maglalaba hi mother ha salog. Kay aminin man natin, mga madi, ano, kada pag naglalaba kita, mga madi, nabutong kita hin tag-usa-usa or tingi-tingi, mga madi. Namamahalan kita, sanglit pa man, mga madi, mas maupay talaga bumutong hin wholesale talaga ito nga tigda talaga it im pagpalit. Kay makakaminos-minos ka. Ngan labot la, mga madi, hit store hit Magtakod ha Patok, Dagami, Leyte, mga madi, may-ada gihapon didi nira, mga madi, salon. Na kun diin, mga madi, ada kay may promo hira nga 35% 1 week iton, mga madi, nga ira promo. Sanglit pwede ka humabol bago magpatron it Patok, pastilan. Pagpaunat na it im buhok nga nangangarag. Kahuman ko, mga madi, bumutong han akon mga basic needs nga pwede naton magamit ha balay, ada kay humapit ako, mga madi, nga dila mismo hit sapit, ha. Ada kay may salon ngadi, mga madi. Magpapaarot ako, mga madi, it akon buhok kay baga halaba na nga baga puskag na kitaon. Balitaw, mga madi, labot la Entremes para hadton mga may-ada negosyo ha ira balay, sugad it tindahanay, ada kay pwede ka didi, mga madi, mangumpra hit imo mga kinahanglanon, pastilan. Aadi nga tanan it imo ginbibiling para igtinda hit imo tindahanay ha iyo. Ngan syempre, mga madi, ayaw pag-alang kay sapit la mismo hit tindahanay ha Magtakod Store ngan salon, ada kay paghiling mo, may salon nga sapit, pastilan, ginuyod nga anuwang. Pwede ka didi, mga madi, magpaarot, magpa-rebond, magpa-semi-rebond, magpa-hot oil or Brazilian treatment, mga madi. Ada kay promo iton, mga madi, sanglit ako hudo. Humabol ako, mga madi, pero nagpaarot la ako, mga madi, kay man pala ako magpa-treatment nga anuwang. Bangin it akon buhok, mga madi, mangigbaw. Ada kay sugad hini, mga madi, nga may-ada na bag-o nga tindahan, ada kay diri na ako mapadagami, mga madi, para mangumpra. Mahapit na la ak, mga madi, tikadi ha Barangay Patok kay haraniayan na la, mga madi, ha amon pabahay. Maaram kamo, mga madi, it sapit la hini nga barangay hit Barangay Patok, may-ada Rizal, may-ada Kalipayan, Hilabago, Kamunuan, Maragondon, Sawahon, sanglit pa man, mga madi, diri na kamo makagpadagami kay harani na la, mga madi, it iyo pwede palitan ngadi ha Barangay Patok an Magtakod Store and Salon nga ligid la mismo, mga madi, hit karsada, eskina para ngadto ha Hilabago ngan Kamunuan. O di ba, mga madi? Diri na kamo mamamasahe tikadto ha Dagami nga tag 30 pesos ba daw. Ada kay bago ak, mga madi, magpaarot kan Cheska, ada kay syempre may-ada niya customer, mga madi. An akon madi nga dila rumamay. Nagpa-semi-rebond ngan syempre umavail hiya, mga madi, hin promo. Mayong kala, mga madi, unta an babayaran an akon madi, one two. Ta kay promo naman, 800 la niya ginbayaran, pastilan. O di ba nakatipid hiya, mga madi, hin 400 pesos nga pwede hiya makabutong pa, mga madi, hin usa ka gantang nga bugas ngan hin sura. Ngan adi na, mga madi, kahuman an pira ka minuto, ada kay syempre nagpaarot la ak, mga madi, nagpaiban la ak hin split ends kay baga dry na an akon hair ha ubos. Nagbayad ako, mga madi, ngan syempre keep the change ba daw.